Студентсем валли те, ача-пӑча валли те вӑхӑт тупать педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. Шупашкарти 12-мӗш шкулта математика вӗрентекен тата класс ертӳҫи Татьяна Андреева республикӑри ҫулталӑк учителӗ 2018 конкурсра ҫӗнтернӗ. Халӗ Питӗр хулинче пулакан Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленет. Пултаруллӑ вӗрентекенпе тӗплӗнрех сюжетра паллаштарӑпӑр. Математикӑпа информатика учительне вӗреннӗ Татьяна Юрьевна алла диплом илсен тӑван педагогика университетӗнчех юлнӑ, 10 ҫул студентсене вӗрентнӗ. Халӗ аслӑ шкулта ӗҫленипе пӗрлех иккӗмӗш ҫул тӗп хулари 12-мӗш шкулта ачасене пӗлӳ парать. Ҫак кӗске хушӑра вӑл хутшӑннӑ конкурссен шучӗ те ҫук пулӗ. Ҫамрӑк пулнине пӑхмасӑр ӗҫтешӗсем ӑна тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Татьяна Юрьевна хӑйне евӗрлӗ вӗрентекен. Пирӗн 12-мӗш шкулта вӑл иккӗмӗш ҫул анчах ӗҫлет. Апла пулин те шкул ачисемпе пӗр чӗлхе тупрӗ. Математикӑна ачасем юратаҫҫӗ. Татьяна Юрьевнӑпа эпир 12-мӗш шкулта вӗренекенсем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем савӑнатпӑр тата унпа мухтанатпӑр. Ҫулталӑк учителӗ пулассишӗн тупӑшакансем малтанах 120-мӗн пулнӑ. Татьяна Юрьевна тапхӑртан тапхӑра куҫса хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑс-тӑнӗпе тӗлӗнтернӗ тӳресене. Ачасем те, студентсем те унӑн урокӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Татьяна Юрьевна урокӗсем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӑл ырӑ чунлӑ ҫын, пултаруллӑ вӗрентекен. Ҫитес эрнере Питӗрте регионсенче мала тухнӑ 85 учитель пуҫтарӑнӗ. Авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен унта Раҫҫейри ҫулталӑк учителӗ конкурсӑн куҫӑмлӑ тапхӑрӗ иртӗ. Конкурса кайма хатӗрленетӗп, хумханатӑп. Тен, малтисен ретне кӗме те пулӗ. Шупашкарти 12-мӗш шкулти вӗрентекенсем ҫулсеренех ӑсталӑх конкурсӗнче лауреат пулаҫҫӗ. Татьяна Юрьевна та кӑҫал пире савӑнтарчӗ. Малтан вӑл шкулти конкурсра ҫӗнтерчӗ, кайран хулари конкурсра ҫӗнтерчӗ, тата республикӑра та ҫӗнтерчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫав тери шанатпӑр. Вӑл ҫак конкурсра та лайӑх выступать туса ҫӗнтерме ӑна сӗнетпӗр. Раҫҫейри 2018-мӗш ҫулти ҫулталӑк учителӗн ятне юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Мускаври Кремль керменӗнче пулакан уявра пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.